Гуьмсерчу вахархочунна Салтамурадов Шамилна дуьхьал долийна бехктакхаман гӀуллакх листа долийна Ростовх Къилбаседа Кавказерчу тӀемагонан кхелехь. Иза бехке веш ву Шемахь террор тобанан декъашхо хилла хиларна а, терроран тӀелатарш дан Ӏемаш дешна хиларна а. Болчу хаамашца, Салтамурадовс мукӀарло дина ша Шемахь тӀом бина хиларх лаьцна, амма цо тӀе ца дитина ша цигахь терроран тӀелатарш дан Ӏемаш дешна бохург. Нагахь кхело и стаг бехке ларахь, и чуволла мегаш ву 20 шаре кхаччалц хан тоьхна. Кхелан рогӀера кхеташо хир ю гӀура беттан 4-чу дийнахь. Оьрсийчоьнан Конституцин кхелан зорбанан сервисо бинчу хаамца, нохчийн а, гӀалгӀайн а дозанца доьзначу хаттарехула дина жамӀ довзуьйтур ду кхо кӀира далале. Нохчийн а, гӀалгӀайн а доза билгалдоккхуш бина барт низамца хилар къастош кхеташо дахьира Оьрсийчоьнан Конституцин кхело лахьан беттан 27-чехь. Цигахь дакъалоцуш вара Нохчийчоьнан зорбанан министр Умаров Джамбулат. Хиллачу кхеташонан комментари еш, цо дӀахьедар дина, шена эхь хета шина вежараллин къоман юкъахь цу тайпа къастор хиларна аьлла. ГӀалгӀайчохь Магасан кӀоштан кхело ши шо 11 бутт хан тоьхна чувоьллина меттигера оппозиционер Хазбиев Мухьаммад. И хан цо токхур ю колонехь. Цул сов Хазбиевна гӀуда тоьхна 50 эзар сом барамехь. Жигархо бехке лаьрра ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочуьнга Евкуров Юнус-Беке а, меттигерчу Ӏедалшка а, низамаш лардан органашка а нехан цабезам кхолла гӀертарна а, бакъо а йоцуш шен хӀусамехь герз латторна а. Хазбиевс чӀагӀдарехь, иза хьийзош ву политикан бух болуш а, бакъонашларъярхо иза хиларна а. Некъа хьовзам а хилла 9 шо долу йоӀ лазийна Нохчийчохь Гребинский эвлахь шина рийсарахь. Полицин векалша дийцарехь, 29 шо долчу меттигерчу вахархочо урхалла до ВАЗ олу машен ларамаза тӀетоьхна цунна. Лазийна йоӀ сихонца дӀакхачийна хилла Шелковской кӀоштан дарбан хӀусаме. Цигахь хьалхара лоьрийн гӀо а дина, иза охьайиллина Соьлжа-ГӀаларчу номер 2 йолчу берийн клиникан дарбан хӀусаме.